Rimchaksoa nikengna changsatai angni gital video-ona ripengrang, da·alba anga 1v1 custom kal·aniko dakaengaha. Indakemna angade 1 versus 2, 1 versus 3 dake kal·ani changjamo. Indakeming mijaode kal·a 1 versus 2 kal·gipa video donga, na·simang re·ange nina gita man·gen description-o on·atengamo. Aro angni one tap challenge kal·giparangko na·simang ka·machiko nipile rona ode nipile roaibo. Indakeming da·alde anga saming kal·enga, na·simang thumbnail rike ma·sibaina indiba aganatgenmo, thumbnail rike ma·siomangba mitamde haida aganako, ku·sichi aganako namnikbatamo. Indakemna da·alde anga saming kal·enga, anga subscriber ming ong·ja. Angniba subscriber ong·ade ong·a ian. Angaba bini subscriber, biaba angni subscriber mo. Angaba bini subscriber, biaba angni subscriber dakgaia. Indakeming first-giparano net namkalja dakaia. Bia da·o ino zone-na siakon, biko nakpile headshot-rang da·suna anga sian sijamo, 154-rang headshot de·aia. Indakeming da·alde anga saksa YouTuber ming kal·enga, one tap ga·sugipa mingsa kal·engachimmo. Uan ong·a na·song ma·sigen, darangan. Two finger FF ming kal·engamo, two finger FF ming sawa sawarang kal·e nikjok na·simang aganatbo. Indakeming biming chinga custom ronggittam man·cha kal·a. First-gipa angni custom tarian namjakonmo. Indakemna four round-ona tari man·a. Namade namaia, indiba dejat man·gija tari man·amo. Ianoban dejat man·ja bia. Indakemingna angade iako upload ka·atjana chanchiachim. Mai dakenmo, bian upload ka·deba mamo ong·jana nigimin upload ka·atenga, indakeming bia bini ichi bini man·giparangko round gnima round gittam man·gipakosa upload ka·na chanchiachim, iako upload ka·jawa. Man sonman ong·a nimna chanchiachimo, angade gipinrangkoba unai sunai dake rona sitjaro, mainanoba baskobade kal·nangja an·tangba. Darangan jringnade kal·angna gita man·jamo. Da·o indakemna gnigiparano bangan body shoot ka·e siataha. Indiba one tap challenge kal·engachade one tap kal·e roenga. M187 mangchimo. One tap kal·enga, indakemna M10-koba ra·na man·aia. Indiba one tap-kona nanggenmo. Body shoot siata ong·oba da one tap-ko siata ong·ode mamo ong·ja. Indakeming video-ko niengaon na·simang like, share, subscribe ka·na gita gualnabe, jeman gital ong·e niachimo. Gitcham manderangba na·simang WhatsApp status-rango doniming share ka·bomo. Na·simang aro video-ko bon·e niangjengakon, na·simangni video-ko bon·e bon·erang niataiamo. Aoba round gittamnade angan goaengjok, indakeming maiko aganpakenmo. Bini channel donga, Two Finger FF nimna anga description-o biming on·chapatenga. Bini channel-ko na·simang subscribe ka·e dakchakna gita gualnabemo. Biaba nakpile dal·kujengamo, 1K gapkujenga, indakemna 1K-na na·simang support ka·atpabo bikoba. Na·simang sakantian ma·siamo, da·ode gamer-rangde dal·na ta·rakaen nakpile. Indiba angade an·tangde maikin ta·rakjengamo, ma·sija. Aro na·simang support ka·rang komiakon, mitamde angni, angade WhatsApp status-rangni baskode MB bon·a nirongjani, mitamde WhatsApp status-rang donatengakon. Indiba mitela gatnaba na·simangko baskode anga nijaode gualaiamo, nikjaode naken. Da·ode round bri man·baha, da·o bongagipa round-o body shoot ka·e siatgenma, ma headshot goatgenma ma·sijamo. Indakeming anga ja·mano biming kal·gipa Desert Eagle ming M187 kal·gipakoba anga mesokatgen, biming kal·a donga, ino angano call ka·nigimin anga ino stop ka·chengane. Aia, maiba chenga, gloo chengamo, pick ka·chenga. Da·o ia ino an·chi jongjok anga ino headshot man·a dapate guatenina, iano headshot man·a chikmo. Da·o anga round bongakode man·a, biade round saba man·ja, indakemna 07 cha·angakon, 07 cha·amo, indakemna angade upload ka·jana chanchiachim bia, upload ka·atbo, ka·atbo nani gimin upload ka·atemo, biba nina skinggen biming kal·arangkoba. Aro bini channel-ko na·simang re·ange dakchakna gita gualnabene. Manede bini channel-ko anga skanggipa description-o link on·atenga, iako dakchakatpabomo. Aro gipinrangni link-ba dongade donga. Gipinrangnikoba dakchakatbomo, gipinrangnikoba nanga, aba saksanirangko on·atbo, iao man·chakjamo. Na·simangko anga aganengachim, WhatsApp-o link on·ataibo, anga search ka·emnade, search ka·emna na·simangni link-ko sandimina copy ka·e ra·banade anga man·kalane. Indakeming angna jemangan angni WhatsApp number donga, WhatsApp-ona na·simangni video-ni link-ko watatjolaibo, uno anga on·chapatna gita man·gen. Haida baskobade on·chapna gualnaba donga, aro sanikobarangde on·chapatkujaenaba donga. Kema ka·bomo, jringnade angaba man·jawa. Gualaia. Aro da·ode angana an·tangni video kal·giminrangko link on·chapjaenga, maiba description na·simangni maibako link-ko on·chapjaenga, dakchakja bon·a dakaengamo. Da·ode minik 5 second 21-san, uako na·sing bon·e nijaode nigijagipa sana jokmo. Minik 5 second 21-san uade. Video-an bakja da·ning. Aro na·song WhatsApp gitalrangko ka·e roairang mitamdemo. Indimina adi baskobade ka·onange agan man·aba donga, indakemna WhatsApp gitalrangde call ka·panabe. Offline gita call ka·nade ka·bo, offline gitaba ka·nabe, skatang. WhatsApp-o chat ka·chengboba ong·jaode anga call ka·na nimna. Nang·ni achim sing·atna nimna. Da·o ino bachi katongjokkia, two finger FF bachi hesojoka io, sandioba nikjengde, ichi bakajokde. Bakata re·angjokai, meprikjajok. Es, ino body shoot. Video dian last ong·aha, na·simang boni nigipa ba sakantikon mittelimo. Da·o ino headshot kal·e anga bon·ataha. Bye bye, sakantikon.